أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго: «الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». МагӀна щиб? ГурхӀунел чагӀила, рахӀимуна, гурхӀел бугел чагӀада, ярхӀамугьум, гьезда гурхӀунила Рахман, Аллагь гурхӀунила ТӀадегӀанав. ГурхӀел, рахӀму гъорлъ вугев чи. ИрхӀаму, нуж гурхӀейила, ман фил арди, ракьалда тӀад бугеб жоялда, ярхӀамукум ман фиссама, зобаладарги нужедаги гурхӀине ругел. Хал гьабе, диналъул вацал, хӀадисалъул магӀнаялъул гъварилъи рагӀа-ракьанде щвей. ЦохӀо гьаб хӀадисалда гӀамал гьабурав чиясул кинабниги тӀабигӀат берцинлъиги, цинги кинабниги инсанасул рукӀине кколел качестваби лъикӀал гъосулъ загьирлъула гъол, цохӀо гьаб хӀадисалда гӀамал гьабунаницин. Кин гъоб гурхӀелалдалъун букӀуна кинабниги нилъеца гьабулеб хурхен, гурхӀелалдалъун букӀуна кинабниги нилъеца исламалъе цебетӀей гьаби, нилъер гурхӀелалдалъун букӀуна дуниялалъул иш битлъинго кинабниги гьеб рахӀмуялдалъун. Кинавниги диналъул вацасе рекъараб буго жиндир диналъул вацасда гурхӀине тӀоцебесеб иргаялда. Щай, нилъер цоцадехун гурхӀелги рахӀмуги гьечӀонани, нилъер гьабулеб иш исламалъул цебетӀей, инсанияб рукӀа-рахъин нахъе ккола нилъер, хӀайванал гӀадин лъугьуна. Инжилалда хъван бугила: «Я ибну Адамайла, ле Адамил лъимерила, кама тархӀаму, казалика турхӀамуила». Мун гурхӀунеб гӀадин дудаги гурхӀине ругила. Кинилаха дур хьул букӀунеб Аллагьасул рахӀматалде, мунго Аллагьасул лагъзадаги гурхӀинчӀогон? ТӀоцебесеб иргаялда нилъеца гурхӀел кида загьир гьабизе, баккизабизе кколеб, диналъул вацал, гъов инсан цо инжитлъиялде ккараб мехалъ, цо гьитӀихӀинаб гурхӀел рекӀелъан баккизе ккола чиясул. Хасго гьаб ахир заманалда нилъ гӀемер гурхӀине кколел жал руго, доб Аллагьасе гӀасилъулел гӀадамазда гурхӀине ккола нилъ. Доздаги гурхӀун, дов гьекъолдулев чиясда, гьав факъирасе гьекъезе жо щола гьечӀилан абун, досие кумек гьабун гуро, диналъул вацал. Гьединго гьав нилъер цо фуланав факъир, цинги тамахьо босе жоги гьечӀого унгила, цинги цодал капкал кьун. Ялъунани гъибат-бугьтан гьабулев чиясе гъолъие кумек гьабе. Гьеб жо гуро, диналъул вацал, гурхӀел. Нилъер дида гӀемер бихьараб жо буго, цинги цо-цо дагьал капкал ругев чи, цин цо гьекъолдохъаби ратананиги, цо живилахъо, цо гьадинаб, цо сахавалъи бугев чийилан абун, гъобе цо дагьаб жо кьола гъос. Гьагъаб жо буго, ман агӀана гӀала магӀсиятинила буго, щив чи вугонаниги жинца мунагьалъе кумек гьабурав, кана шарикан лагьу, гьев гьесие гӀахьалчи вугила. Цинги гьагъадила нойца гьабунищ кумек? Лагъал гьекъолдичӀонаниги, гьагъал гьекъолдарав щуявго чиясулалда релълъараб, 10 ватаниги, 100 ватанги гьагъадинаб мунагь букӀуна. Гьедин гурхӀун гуро, диналъул вацал. Нилъ гъозда гурхӀине ккола, нилъ нилъерго эбелалда, инсуда, цинги эбел-лъимада гурхӀунел гӀадин. Нилъеца гъозие берцинаб насихӀат гьабизе ккола. Хасго нилъер букӀунеб гӀадат буго, диналъул вацал. Мисалалъе, кӀиго чи вукӀина цадахъ хӀалтӀула, ялъуни кӀиго чи вукӀина цадахъ гӀумру гьабула, мадугьалзаби рукӀина, диналъул вацал рукӀина, жамагӀаталда гӀахьаллъарал чагӀи рукӀина. Гьанчи гьасулъа цояв цо мунагьалъукье ккун, цо гӀасилъиялде ккараб мехалъ, гьас абула: «Гъов пуланав чи, гъов чи нилъер гурила, гъов нажас вугила», гъосде абулел хасал батӀа-батӀал гъосе гьарулел сифатал нойда-нойдаго лъала, щайин абун нилъеца гьадинаб жо рикӀкӀуна гъосде. Гъоб жо нилъер гурхӀел гуро. Нилъеца гъосие насихӀат гьабизе ккола, нилъ гъоре ккарал гӀадилан. Мисалалъе, нилъ гъо мунагьалъукье ккараб гӀадинаб состояние нилъер бугонани, нилъеца кин гъов вахъулев гъоваса, нилъго гъораса выходить гьаризе кин нилъ стараться гьарулел, гьагъадилан гъосие кумек гьабизе ккола. Имам Гъазалияс доб ИхӀяалда хъварал къиса батлан буго, кӀиго дов рагьиб, доб Бану Исраилазул, доб гӀибадат гьабулел чагӀи рукӀуна, кӀудияб макъамалъул чагӀи хадув. Додинал жал ккола, диналъул вацал, нилъее мисаллъун букӀине, нилъ нахърилълъине букӀине букӀуна, Аллагьас нилъеда додинаб жо бихьизе гьабула. Гьазул цояв квен лъугьинда очередалда доб шагьаралде квен босе унел рукӀуна гъов. Цояв дов вачӀун, цояв квен босе ун. Цо пуланаб къоялъ гьав цойгиясде очередь щведа, гьав уна шагьаралде, вачӀунаро гьав нахъе. Цинги нахъе гъов вачӀинчӀогон, цо анкь бан, кӀиго анкь бан, ну, тӀагӀуна гъов. Гьасде ракӀалде ккола гъов жидер диналъул вацасул, живгун цадахъ гӀибадат гьабулаги вукӀарав, живгун цадахъ лъикӀлъи гьабулаги вукӀарав, гьагъасул щибда бугодан, гьагъаб жо ракӀалдеги ккун гьав уна шагьарал. Гъов цинги гъоб шагьаралда цо базаралде арав чи, гъоя цинги цо гӀаданги ятун, цинги гъойгун гъоваго чӀун, гъоблъиялда, зинаялда гъова вукӀуна гъов. Гьав цинги цӀехола кивда вуго, цӀехон, гьасде абула цинги гьав дуца цӀехолев чи пуланай гӀаданалда аскӀов вугила гьев. Гьав цинги уна гъове. Гъовеги ун, гъос абула гъосде, гъоб цӀарги абун гъосде кӀалъала гъов. Гъов гӀаданалде аскӀове ккарав гъов гӀемер гьасдаса нечон, гъос хвел гьабула жиндаго гьав лъаларевлъунха, жинда мун лъаларила чӀола гъов. Гъос ин ун аскӀовегун, цинги гъов гъосда габуневги речӀчӀун абула гъос, гъоб цебе дур жинда аскӀоб букӀараб даражайила абула, доб авторитетха нилъер мацӀалда бицанани. Доб жинде гъолдасаги тӀадегӀанаб бугила абула гъос, живгун цадахъ нахъе итлъайла вачуна нахъе. Тавбуги гьабун, букӀараб жиндирго даражалде вахуна гъов. Гьасие сабаблъун щив ккарав, диналъул вацал, гьав чи гьаниса кин абилев, вытащить гьавизе щив ккарав сабаблъун? Диналъул вац, гурхӀунев диналъул вац ккана. Нилъер кин бугеб, диналъул вацал, нилъер гӀаксалда буго. Нилъер цо чияс тамахьо цӀазе башлагьула, гъолго гьалмагъзабаца, гьелейла мун бихьинчи вукӀил. Цо чи гьекъолдизе башлагьула, гьелейла мун бихьинчи вукӀил. Гъоцинги цо жанив тӀамулев гӀанасеб жо гъосие кканани, гъосие гӀоло гьев тейила абулев гӀанасеб рагӀи абизе кӀолев чиги ватуларо гъосул. Гъосул эбел-эмен цинги цо цӀакъго божарал чагӀи гуронани. Ургъе, диналъул вацал, нилъеца доб чуруклъи гьабизе кканани, мисалалъе, доб цониги инсан дида вугевищ лъаларо, гьадаб мунагь гьабурав, мисалалъе, доб гьекъолдиялда релълъараб жо букӀананицин, живго жиндегоги вуссун, гьабуларо дос доб, тӀоцере досул гьалмагъзаби рукӀуна. Дол гьалмагъзабаца цинги досде цин хабар бицуна досие доб гьекъейила, дов мукӀурлъуларо, уговорить гьавула дов, цо дагьаб жо гьекъейила досде, гьекъезабу. Гьанчи гьал гьалмагъзабаца жив киве рехула вугев, пикру гьечӀолъиха, диналъул вацал. Гъол гьалмагъзабазул, диналъул вацал, нуж ургъе, нужер къо ккараб мехалъ, цохӀо гьекъолдизе гуронани кумекалъе гъо ратарали. РукӀунаро гъол. Гъоб Аллагьасе гӀололъун бугеб хурхен гуро гъоб. Гъодинаб гьалмагълъи, диналъул вацал, гъоб нилъеда гурхӀунеб гьалмагълъи гуро. Нилъ гъора гьечӀона, нилъ гъозда ккола гурхӀине. Нилъеца гъозие ккола насихӀат гьабизе, гъораса гъол рахъизе ккола нилъеца къватӀире. Гьаб буго унго-унгояб диналъул вацада гурхӀел. Щив чи вугонанигил абулеб буго, ШагӀранияс абун буго, къуддиса сирругьу, жив гьадал мунагьалъукье ккарал чагӀада гурхӀелалъул гурхӀун балагьичӀонани, гьев тӀарикъаталъул чи гурила абун буго дос. Цониги чияс цонигиясде амру гьабуларила, доб магӀсият, доб мунагь тейила, тӀоцебе досда гурхӀун гурого. Нилъер гьанчи гъоб кин букӀунеб, диналъул вацал? Машгидалда жаниб гӀемер бихьараб жо буго гъоб. Диде цо пуланаца абуна, цо чиясулла мугъ баккун бугила, гъосде гъо мугъ бахчейила абейила. Гъов чи вукӀана, диналъул вацал, цинги гьанив гъорлъго ватанги лъаларо гъов, нагагьлъун цо жиндего замечание гьабизе ракӀалде ккун букӀин лъананицин, тӀокӀав машгидалде вачӀунев чи гуревха гъов. Гъосие гъоб замечание кинда гьабиладан ургъула вукӀан дун. Цинги дица гъоб рядалда как базе чӀараб мехалъ, нахъги вуссун абуна, веренха, нойца как балаго, мугъ баккиялъе цӀодорлъи гьабен. Гьебги гъосул рахъалъе вуссинчӀо, дун гьаб цо рахъалъе вуссан. Цо лъабго-ункъо къвал тӀагӀано. Нилъер гьанчи гъодин буго битлъун, чиясе жиндего кӀалъазе бегьулеб гьечӀо. Щай, диналъул вацал, чӀухӀиялъги жагьиллъиялъги. Щивав чиясда лъай, диналъул вацал, как букӀа. Дица гъоб жо буго мисалалъе бачун, щиясда жаниб бугеб жо буго гъоб, диналъул вацал. Жинде щайила замечание гьабулеб? Лъай гьечӀолъиялъха, диналъул вацал, гьабулеб гъоб. ГьабсагӀаталда босанани, нилъер гьугъура, гьугъуб спортзалалда жанир рукӀуна лъимал тренироваться гьарула. ГӀисинал барцал руго, гӀисинал 5 сон баралдаса ратила гъора лъикӀагӀан лъимал, 11, 12 сон барал. Гьанчи гьагъаб лъимер гьанибе цебеги бачун, лагъаб лъимаца бихьизе гьабулеб приёмги, гьагъаб лъимер речӀчӀанхъулеб куцги, берциланха гъол приёмал хӀалтӀизе гьариги. Гьанчи гьеб жо, мисалалъе босанани, кӀудияв чиясде абулеб буго гьагъаб жо бихьизабен дуцайила. Гъоб абунани, жив дила кӀудияв чи вугила, жинда лъазе кколила гьебила чӀарав чи, чӀухӀарав чи вуго. Гъоб лъимаца гъоб берцин бихьизеги гьабун, гъолъие къимат кьезе кӀвечӀев чи, гӀужбу бугев чи вуго, самодовольство бугев чи, гьеб жо букӀунеб жо гурила абурав чи гӀабдалги вугоха. Гьанчи гьаб лъимадул гӀадинаб махщел жиндир гьечӀин. Цинги гьаб лъимаца бихьизабураб жоялдасан цо гьитӀихӀинаб жо жинца ракӀалда кквелин, гьалъулги жиндие пайда бугила абурав чи, гъов чи вуго уже кин абилеб гӀакълу бугев чиха. Гъодинго букӀуна, диналъул вацал, диналъул иш. Лъазабун гурони лъалеб жо гуро гьаб. Мисалалъе, дир 100 сон бугилан абун, дида дин лъаларо. Лъазабизе ккола. Релъедаги къадги чӀечӀогун цӀалдезе ккола. Цинги, олда релълъунщин практика букӀине ккола, гурого лъаларо. Боржунги бачӀун, рекӀелъ нилъер диналъул жо лъезе, нилъги вализаби гуро, лъазабизе ккола. Лъалехъ гӀенеккун гуртӀи, диналъул вацал, нилъер жагьиллъи буго. Гьелъ, диналъул вацал, нилъее цояца замечание гьабураб мехалъ, хасго как сверухъ, нилъер гъоб чӀухӀи букӀине бегьуларо. Нилъедаги гурхӀун гьабулеб жо гъоб замечание нилъее. Замечание, мисалалъе, диналъул вацасда гъов гурхӀун вугищ, гьечӀищ, гъобги батӀа бахъулеб къагӀида буго, диналъул вацал. Нилъеца цо чиясе насихӀат гьабизе кканани, гӀадамал ругеб бакӀалъ, ле, пуланав, пуланавилан абун, цинги рагӀунаго, гъодин аби насихӀат гуро. Гъоб жо чи къватӀив чӀвай буго. НасихӀат гьабе берцилан, ле, пуланав чи, как бай берцилан, кӀал кквей, гъодин гьабе насихӀат, балъго гьабе. Гъодин гьабулеб жо. Гъов, мисалалъе, гъов нилъер мунагьалъукье ккарав чи, гӀемерисел гьагъал чагӀи, мунагьалъукье ккарал чагӀи гъолдал хӀинкъаралги рукӀуна гъол. Щайин абунани, цо-цо чи мукӀурлъун вукӀуна жиндирго мунагьалъе. Гьанчи гьагъадинав чиясе насихӀат гьаби, гъоб кутакалда бигьаяб буго. Цо-цо чи гӀаксаги вуссун вукӀуна. Гъоб жиндирго мунагь гӀибадатилаги ккун, гъолдаса чӀухӀулев чиги вукӀуна чанги. Жинца дила пуланаб чамали шиша гьекъонила бицуна, пуланаб жо гьабунила жинца. Гъов вуго ищун талихӀ къарав чи. Гьанчи гьагъадинал чагӀазе нилъеца насихӀат гьабизе кканани, гъоб какилъ мугъ баккизе тогейила абураб гӀадин, гъов нахъасанги гаргадула, тӀуризеги тӀурула, гъос цӀикӀкӀун заралги гьабула. Гьелъ, диналъул вацал, нилъер цоцадехун гурхӀел букӀине ккола, хасго мунагь гьабулел чагӀадехун. Нилъ цоцада гурхӀинчӀонани, доб гӀарасат майданалда нилъеда гурхӀунев чи вукӀунаро. Нилъ киналниги, гьале мисалалъе, гьаб нилъер жамагӀат киналниги доб гӀарасат майданалдаги нилъ цадахъ рукӀун. Щайин абунани, нилъ Америкалда ругел чагӀигун цадахъ рахъинаруаро. Америкалда вугев чияс нилъее кьезеги, нилъеда цӀехезеги жо букӀунаро. Нилъер цоцалъ букӀине буго доба. Лъица щиб гьабураб? Пуланаб жо гьабурабищ, гьабичӀебищ? НасихӀат гьабунищ? Цоцада гурхӀанищ нуж? Гьагъадинаб цоцадехун нилъедаса цӀех-рех гьабулеб жо буго доб. Гьанчи доб гӀарасат майданалда, мисалалъе, нилъеца абула, нилъ гурхӀинила доб гӀарасат майданалда. Доб Къуръаналда буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. لكل امرئ يومئذ شأن يغنيه». صدق الله العظيم. Хал гьабе, диналъул вацал, доб гӀарасат майдан. «يوم يفر المرء من أخيه». Чи жиндирго диналъул вацасдаса тӀурулеб бакӀ бугила доб. Дора тӀуризе ккеледухъ рукӀунге. Гьабе цоцае насихӀат, кумек гьабе кӀварав чиясе. Жинда божарав чиясул аманат тӀобай. Жинда зарал ккун ватарав чиясул зарал нахъе борхе. «وأمه وأبيه», эбел-инсудаса тӀурулила. Щай тӀурулел эбел-инсудаса? Дол эбел-эмен инжитги гьарун, дозул хӀукъукъалги цӀуничӀогон, дозда цере чӀезе гьумер гьечӀогоха дозул. Гьебмехалъ дора тӀуризе ккола дол доздаса. Доб щай нилъ рукӀине рес гьечӀеб нилъер доб гӀарасат майданалда, нилъ эбел-инсуда кколеб хӀалалда дуниялалъул рокъорги гурхӀун, дозул хӀукъукъалги цӀунун, дозие къварагӀанщинаб жоги кьун, доб эбел-инсуца ралагьулеллъун щай нилъ рукӀунарел дозаса тӀуричӀогон. «وصاحبته وبنيه», чӀужуялдасаги лъималаздасаги тӀурулеб бакӀ бугила доб. ЧӀужуялдаса щай тӀуризе ккола доб гӀарасат майданалда? ЧӀужуялда гурхӀинчӀого гъол. ЧӀужуялъул кколел хӀукъукъал цӀуничӀого гъос. Расги гуреб, цинги жиндирго, мисалалъе, цо хьаг бухӀигӀанасеб жо сабаблъун чӀужу юхун гъос. Гъолъие кколел хӀукъукъалги кьечӀогон, ялъунани гъолда как базабичӀогон, кӀаз базабичӀогон, шаргӀ цӀуничӀогон, гъолъ жужахӀалъуве рехизе валагьула вукӀун гъол Аллагьасда цеве чӀезавизе, гьебмехалъ тӀурулев гъогъова. Гъодин рукӀунге, диналъул вацал, нилъ гурхӀа нилъерго руччабадаги, нилъ диналъул вацадаги. Нилъеца нилъер чӀужуялда гурхӀарав чияс, гьасда лъала буго гӀарасат майданалда жинда букӀине бугеб жо, дос долъул киналниги хӀукъукъал цӀунула. Дос дой инжит гьавуларо. Цинги гьоркьохъеб къагӀидалда дос хьихьула дой. Цинги долда гурхӀуниланги абун, диналъул вацал, шаргӀалда кколаребщинаб жо, цинги босун машинагун дой къватӀие гъезе кколел абураб жо гуро доб. Доб жо гурхӀел гуро досул, доб жо досул цӀолъи буго. Гьединго лъималаздаса тӀурулила дова чи. Щай лъималаздаса тӀурулев? ГурхӀинчӀого жиндирго лъималадагун, мадрасалде кьечӀогун, гъоре босун телефонгун, къоца телефоналъ регизе тун, гъолда релълъарабщинаб жо гьабизабун. Жинцаго гьабулареб лъикӀлъи лъималада кикинха гьабизабилеб. Щияб гьеб къойила гьеб бугила гӀарасат майдан, щияв чиясул жинди-жиндир иш бугеб, чиясде регӀараб хӀал гьечӀеб. Доб щай букӀунеб, диналъул вацал, додин? Нилъеда доб «Ар-рахӀимуна» ила абураб, гурхӀунел чагӀи, ярхӀамугьумур рахӀман». ЦӀидахъа бицунебго хӀадис. Гьезда Аллагь гурхӀунила. «ИрхӀаму ман фил арди», ракьалда ругеда нуж гурхӀайила, «ярхӀамукум ман фис сама», зобалалда ругел нойдаги гурхӀине ругила. Гьаб гурхӀелила абураб жо нилъеца хӀалтӀизе гьабичӀолъиялъе гӀоло. Лъималадаги, чӀужуялдаги, диналъул вацадаги, шаргӀалъул норма дозда цӀунизе гьабизе, дозда гурхӀине ккола нилъ. Гъо буго унго-унго муъминчиясул тӀабигӀат. Додин гьечӀонани, диналъул вацал, цинги доб гӀарасат майданалда тӀерезе ккелаха. ТӀеронги ворчӀуларо дов, дов Аллагьас вачейилавад абунани, субхӀанагьу ва тагӀала, дов забаниятаца вехъерхъун дов Аллагьасда чеве чӀезавула дов. Додин гьечӀогон, диналъул вацал, нилъ щай рукӀунарел доб гӀарасат майданалда Аллагьас куркьби рижунел, роржунеллъун щай рукӀунарел? Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго, имам Гъазалияс ИхӀяалда хъван, цо къавм бахъине бугила доб хабалалъан, доб хобада жанисан гӀарасат майданалде, алжаналда цере ратулила дол чӀун малаикзабада. МагӀна абулабго хӀадисалъул. Гьазде абулила, нужеда доб гӀарасат майдан бихьанищин? БихьичӀила абулила доз. Нужеда сират бихьанищила абулила, бихьичӀила абулила. Нужеда доб гӀамал цӀалел цӀадираби жужахӀ бихьанищила абулила, бихьичӀила абулила доз. Сахаб халкъалъ бахинебги жо. Нужер гӀамал гӀаги щибин букӀараб, гьебгощинаб захӀмалъиги гьоркьоб тун, аварагзабицин дорасан рачӀине кколел гьанире щвеялъе. Жалила абула доз, жалго ругеб мехалъ, чиясда рихьулареб мехалъ, Аллагьасе гӀасилъулароанила жал. Жеде Аллагьас кьураб жоялде жедеца гӀейги гьабулаанила. Халаве, диналъул вацал, нилъер, мисалалъе, чиясда вихьулареб мехалъ, цо чиясул хӀалтӀи букӀа доб, цинги цо чиясул, мисалалъе, цо капеканасеб жо кодобе щварав чи вукӀа. Отдельно вугеб мехалъ гӀасилъуге. ГурхӀа, тӀоцевесеб иргалда жиндаго гурхӀа, Аллагьас жиндего кьураб жоялде гӀейги гьабе, дол малаикзабазул, мисалалъе, доре роржунел чагӀазул даражалда рукӀуна дол. ГьечӀонани, гурхӀинчӀонани, диналъул вацал, гьадаб гӀарасат майданалда тӀуризе кколел, рахчизе кколел, гьадаб даражалда нилъее кьун буго бищизе Аллагьас. Щивав чияс жинцаго бище жиндирго гӀамал. Нилъер доб гӀемерисев чи, доб хвел, хоб, щай доб бокьулареб гӀадамасе? ТушмангӀанги къварагӀун гьечӀо доб, доре лъугьине гьумер гьечӀогоха. Доб хобалда жанисан нилъее кӀал гьикъараб мехалъ, кьезе жаваб гьечӀогоха нилъер. Додинаб хӀалалда рукӀинчӀогон, диналъул вацал, тӀоцебе жиндирго нафсалдасан башлагьун гурхӀа. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Назрату фи важгьи ахи филлагьи гӀала шавкъи илайгьи хайрун мин ажрин ман игӀтакафа фи масжиди гьаза 40 санатан», – ян абун. МагӀна щиб? Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъ диналъул вацасул гьурмахъ балагьи, гъовги вокьун, гьеб лъикӀаб бугила жиндир машгидалдаса. Доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, машгид буго, мисалалъе, 10000 нухалъ цӀикӀкӀун, мисалалъе, цойги машгидалдаса 10000 нухалъ бугила кколеб, кири цӀикӀкӀун кьолеб жо. Дова жанив 40 соналъ игӀтикафалда чӀеялдасайила диналъул вацасул гьурмахъ гъовги вокьун балагьи, гьеб жо хирияб бугила. Нилъер, халаве, диналъул вацал, цо-цо чиясул гӀадат букӀуна, данде ккун хьимун кӀалъачӀогун, тушманасухъ гьадин балагьула. КӀалъай букӀуна цинги, кӀалъараб мехалъ, гьадинго саламцин киб кьолеб, цо чиясул ракӀ лъукъулеб. Гъодин рукӀунгеха, диналъул вацал, Аллагьас нилъее гьадинго чӀобого, мисалалъе, радал вахъан чи, щияв чиясухъ гъодинаб нияталда балагьанани диналъул вацасухъ, гъосие къоца рикӀкӀун лъунеб жо щоларо гъосие. Гъосие гъо мунагь чуриялъе сабаблъунги ккола. Рокъов чӀужуялъ къварид гьавуравги вукӀуна, чи чӀвазе валагьула, къватӀивеги вахъун, гъосухъ балагьани ккела гъоб цо илбис бачӀинайила. Нилъ щай гъодин рукӀунел, диналъул вацал? Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъимун гуро кӀалъачӀо. Суннат цӀунеха, аварагасда нахърилълъа, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда. Нилъее щиб камун бугеб гъодин? КигӀан квешав чи жинхъего вачӀананиги, доб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, досухъ тушманасухъ гӀадин балагьарави, гьединаб жо бугизего бугеби, балагьичӀо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъимун кӀалъана, диналъул вацасухъ гӀадин балагьана. Нилъерги бугелъул рес гъодин балагьизе. Рокъов вугеб мехалъги, чӀужуялъухъги, лъималахъги гъодинаб адабалда балагьи, адабалда кӀалъай гурхӀел букӀине ккола чиясул. Гуронани, диналъул вацал, дов чи, доб хӀадисищ бугеб лъаларо, имам Гъазалияс хъван кӀочана дида доба, цо чи вукӀине рес бугила буго, цохӀо хъизан гуронани гьечӀев, амма дол зулмуял ханзабигун цадахъ вахъинавулев. Щай? Хъизаналъе гӀакъуба кьунха. Цо чи вукӀина, мисалалъе, цо гьитӀинаб хӀакимлъи щварав, доб хӀакимлъуда жинде ккарал чагӀазда гурхӀинчӀогун, дозие гӀакъуба кьун, дов ФиргӀавнгунги Гьамангунги вахъунев чи вукӀине рес буго. Элъ, диналъул вацал, нилъ-нилъедаго, нилъерго рес гӀунтӀараб бакӀалъ гурхӀине ккола, додин гурхӀанани, нилъедаги гурхӀуна. Доб Давуд аварагасдасан абун буго, гӀалайгьиссалам, ТӀадегӀан Аллагьас абун бугила, жинцайила, жинде бокьулила цо чиясе гӀазаб кьезегӀан, 1000 чиясе доб рахӀму биччазе, гурхӀин. Щайин абунани, жив Гъафурур РахӀим, мунагь чурулев, гурхӀунев вугилан буго ТӀадегӀан Аллагьас. Нилъеда Аллагьасги бихьизабун буго нилъ гурхӀине кколеб куц, нилъеда аварагасги бихьизабун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гурхӀине кколеб куц, нилъее камураб щиб, нилъее камураб гӀамал гьаби буго. Гьанже Аллагьас нилъ киналниги доб гурхӀунел агьлугун, долгун тӀаде рахъине гьареги гӀарасат майданалда. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.